皆さんこんにちは。ジャスティレチベットディスウィークへようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラックフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。新型コロナウイルスの感染拡大のため、ダライラマ法王朝は1月末までのオンラインイベントを延期すると発表しました。ドラゴ最新情報ですが、中国がまだ仏像を破壊してチベット人を拘束と拷問しています。 EU のダビッド・サソリ議長の逝去に亡命議会の憲法ソナムテンペル議長は哀悼の意を表明しました。チベット事務所ワシントン DC のナムギャルチュル代表は USAID アメリカ合衆国国際開発庁のアジア局副局長アンザリ・カオル氏とオンライン会談をしました。チベット事務所ブラッセルのダシビンゾ代表は台湾の蔡明英駐ヨーロッパベルギー大使と会談をしました。オーストラリアチベットコミュニティ組合は第6回理事会を開催しました。チベット事務局南アフリカのヌルドルジ代表はアフリカ民族会議の開催する異宗教間祈祷会に出席しました。アメリカ合衆国チベット問題特殊調整官オルザゼヤ国務次官は中国とチベットの対話の実現構想が自身の重要な役割の一つであると語りました。最近ダラムサラを含むインドでは新型コロナウイルスの変異種であるオミクロン株の陽性者が急増しています。このためダライラマ法皇庁は1月9日日曜日要望措置として予定していた2022年1月末までのオンラインイベントを延期することを公式ウェブサイトで発表しました。連邦保健省の統計によりますと、インド全土では1月13日に24万7417人の新規感染者が報告されて、ヒマーチャルプラデーシュでは1月12日に1804人の新規陽性者を記録しました。弾圧の進むチベットドラゴの最新ニュースですが、最近行われた大仏45校の巨大なマニ車チベット仏教学校の取り壊しに続き、中国当局は日本目の仏像を解体しました。まだ解体に関する情報を共有した疑いがあるとして、およそ12人のチベット人を任意に逮捕かつ拘留しています。情報数字によりますと、中国当局は大切な表現を用いなかったとしてチベット人僧侶の天神ニマ氏にひどい拷問を行ったとのことです。任意に逮捕かつ拘留されたチベット人はドラゴ総院の総院長バーガー氏とその相手ニマ氏、前出の僧侶と同盟の別人天神ニマ氏、ダシードルジー氏、地元の彫刻家ラモ・ヤンキャプ氏、ノルバツィリン・サムトゥプ氏らだと言われています。その他の逮捕者の身元は今のところまだ不明です。This is clearly a showcase of China's belligerent attitude towards Tibetan culture, identity, and tradition. So, Central Tibetan Administration condemns such atrocious acts, and we believe that Chinese government will look forward to fulfill the aspirations of the Tibetan people. チベット亡命議会の憲法ソナムテンペル議長は EU のダビッド・サソリ議長の死去に哀悼の意を表明しました。ダビッド・サソリ欧州議会議長は1月11日火曜日イタリアで65歳で逝去しました。チベット人を代表してて憲法ソナムテンペル議長は EU 議会がチベット問題を議題として取り上げ、チベットにおける中国の人権侵害の問題を明らかにしたことに感謝を表し、サソリ議長が国家間の関係改善のために武士の奉仕を行ってきたことを忘れることはないと述べました。チベット事務所ワシントン DC のナムギャルチュルプ代表とダシドゥンルプ事務局長は1月10日月曜日 USAID アメリカ合衆国国際開発省のアジア局副局長アンザリー・カオル氏
および管理職やスタッフらとのオンラインミーティングを行いました。中ル大王は USAID がさまざまなプログラムを通じてインドとネパールのチベット人社会を強力に支援していることに感謝し、USAID とより緊密に協力していきたいと述べました。アンザリー・カオル副局長は USAID の全面的な支援を保証し、CTA との協力関係を維持し、近いうちに直接会談したいとの意を表しました。同省は持続可能な生活のためのプログラムを通じてチベット人コミュニティが自立と適応、回復力の強化を支援しています。また移民コミュニティへの支援活動として CTA の能力開発プログラムの支援や新しいデジタル管理システムの購入を行っています。1月7日金曜日、チベット事務所ブラセルのタシムゾ大王は台湾の蔡明英駐ヨーロッパベルギー大使と会談しました。会談の中では代表と蔡大使は中国共産党の下で各国が直面しているさまざまな弾圧や人権侵害について共通の見解を示しました。両氏はより緊密に連携して新たな課題に取り組んでいくことで合意しました。ピンゾ大王にはチベット事務所 EU 人権擁護担当の林人中敦玄関氏が同行し、蔡大使には台湾の欧州駐在員事務所から2名のスタッフが同行しました。タシミゾ大王は1月10日に ICT チベット国際キャンペーンヨーロッパのワンボ・テドン事務局長とチベット事務局ブラッセルで面会しました。この会談はオフィスと ICT の関係を強化して建設的に未来のプログラムへの道を開くためのものです。オーストラリアチベットコミュニティ組合は1月8日土曜日から2日間、ニューサウスウェールズ州のサウスコースト地域の都市ナウラで第6回理事会を開催しました。代表のカルマ・シンゲ氏は主賓として挨拶し、政治家へのロビー活動、チベット人同士の結束の維持、そしてチベットの文化や言語の保障と奨励、若者世代のチベット問題への取り組みなどの重要性を強調しました。またオーストラリアシアの亡命チベット国会議員であるドリン・テンジンピンゾー氏も来賓として招かれスピーチを行いました。両名ともらナオラのチベット人コミュニティのメンバーと面会しました。オーストラリアチベットコミュニティ組合の新会長にカルサン・ツィリン氏、新書記にグルバン・ギャル氏が選出されて会議は盛況のうちに終了しました。この会議にはキャンベラを含むオーストラリア首都特別地域シドニー、クイーンズランド、ビクトリア、ニューカッスル、ナウラ、それぞれのチベット人コミュニティから会長と委員会のメンバーらが出席しました。ゲシェ・ロブサン・ドゥンルプ氏とチベット事務局南アフリカのヌルブドルジ代表は1月8日土曜日、アフリカ民族会議創立110周年記念の異宗教間祈祷会に参加しました。キリスト教、ヒンズー教、仏教、ユダヤ教、そしてアフリカの伝統的な宗教的信仰を含む世界の主要な宗教の指導者ら7名をはじめとした人々が参加して各宗教それぞれの方法でイベントの成功を熱心に祈りました。この記念行事はアフリカ民族会議の議長でもあるシリル・ラマフォーサ大統領によってリンポポ州のプロコワネにあるピーター・モカバスタジアムで開催されました。アメリカ合衆国チベット問題特別調整官オルザゼや国務次官は中国とチベットとの対話の実現構想が自身の重要な役割の一つであるとし、中国の政治高官に対してダライ・ラマ保護またはその代理人と無条件に直接対談を行うよう呼びかけました。チベットテレビとのインタビューでゼヤ次官は国際社会と協力してチベット人の人権を促進し、固有の文化やアイデンティティを維持するために
中国当局に働きかけるというバイデン政権のコミットメントを再確認しました。So I am absolutely committed to working with the international community and to engaging PRC officials on advancing the human rights of the Tibetan people and preserving their unique historical, religious, cultural, and linguistic heritage. And this means calling upon the PRC to end its interference in the selection and the education and the veneration of the Dalai Lama and Tibetan Buddhist religious leaders. Other aspects of my role include calling upon the PRC to end its surveillance and its harassment of Tibetan diaspora communities all over the world, including in the United States. We call upon the PRC to engage in direct dialogue without preconditions with His Holiness, the Dalai Lama, or his representatives to resolve differences and achieve meaningful autonomy for Tibetans. 皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴ありがとうございました。今週も皆さんにとって良い1週間でありますように。はい。